Өфөлә актерҙар йорты төҙөкләндерелә. Был хаҡта республика башлығы Ради Хабиров хәбәр итте. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Актерҙар йортының киләсәге тураһында Башҡортостандың театр эшмәкәрҙәре союзы рәйесе, Рәсәйҙең атҡаҙанған Башҡортостанға халыҡ артисы Алмас Әбиров һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Алмас Хадисович, һеҙҙең Башҡортостандың театр эшмәкәрҙәре союзына эшкә күсеүегеҙҙе белгәс тә, моғайын, һәр кем уйлап ҡуйғандыр инде, театрдан китәме икән әле? Әлбиттә юҡ. Сөнки бөтә Рәсәй буйынса беҙҙең театрҙар союзы эшмәкәрлегенең берҙәм устав Рәсәй менән бергә. Унда ҡаҡар итеп яҙылған ярты ставкаға эшләргә. Ундағы рәйес булып торған кеше мотлаҡ бер ерҙә эшләргә тейеш. Театрда мотлаҡ? Театрда мотлаҡ эшләргә тейеш. Төрлө өлкәлә эшләгәндәр бар. Ҡайбер өлкәләрҙә бүгенге көндә ошо вазифаны етәкләй министр булып торған кешеләр. Мәҙәниәт министры булған кешеләр ҡайбер Силәбелә һәм тағы бер нисә өлкәлә улар шулай ошо вазифаны башҡаралар. Яғни ул ошо ҡаҙанда ҡайнарға тейеш? Ошо ҡаҙанда ҡайнарға тейеш, әлбиттә. Сөнки был йәмғиәтселек эше бит, шуға күрә шулай. Быйыл бына Ради Хабиров хәбәр итте, актерҙар йорто төҙөкләндерә. Был Рәсәй театр эшмәкәрҙәре союзының 150 йыллығына ҙур бүләк тиһәк тә була. Ҙур бүләк, актерҙар көнөнә ҙур бүләк һәм ғөмүмән мына бөгөнгө көндә мин әйтерем, был тарихи ваҡиға. Сөнки ыснап та тарихи ваҡиға, сөнки актерҙар йортона 55 йәш, быйыл 56 йыл һәм ошо 56 йыл эсендә иң беренсе беҙҙең республиканың башлығы Ради Фариш ошонда килде. Килде бик етди мәсьәлә менән алдан уҡ уйлап, мин нисектер был йортҡа һәм союзға ярҙам итергә тейешмен тигән фекер менән, тап ошондай маҡсат менән килде. Һәм әлбиттә бик продуктив уның менән һөйләшеү булды. Ул стройканың нәмә икәнен бик яҡшы аңлаған кеше, ул күренеп тора, шуға күрә ул оҙаҡ һуҙмайынса, минән оҙаҡ итеп сәнғәт тураһында һөйләтмәйенсә, туптан туры ошо ремонт, ошо йорт тураһында бик продуктив һөйләшеү булды. Һәм шунда уҡ ул әйтеүен, һүҙен хуплап ҡуйҙы бөгөнгө оператив кәңәшмәлә. Республиканың үҙенең һүҙҙәрен хуплап әйтеп ҡуйҙы. Был йорт беҙгә бик мөһим. Сөнки 600 кеше, мына бөгөнгө көндә 600 булырға тора беҙҙең союзда ҡатнашыусылар. Рәсәйҙә һәм Башҡортостанда был иң боронғо һәм иң ҙур эшмәкәрлек. Ижади эшмәкәрлек ойошма. Ижади ойошма иң ҙур һәм иң боронғо беҙгә 150 йәш. Һәм шуға күрә был бик мөһим икән, Ради Фариш бик яҡшы аңлай. Һәм әлбиттә, бына ошо ваҡиға булғас та бик күп шылтыратыуҙар башланды. Ниһайәт тә беҙҙең йортобоҙ ниндәйҙер аҙымға атлай. Әлбиттә, шул ваҡыт... Ниндәйҙер хәрәкәт башланды, әлбиттә. Шуға күрә әйтәм бит, был бик тарихи ваҡиға. Бына, Алмас Хадисович, шундай тәҡдимдәр ҙә яңғырағайны Өфөнөң театраль урамын йәйәүле урам итергә. Был шуға бәйлеме, тимәк? Юҡ, был уға бәйле түгел ине, әлбиттә. Ул проект алдан уҡ бар ине. Һәм ошо съезд барған ваҡытта, һайлауҙар барған ваҡытта мин үҙ-үҙемә маҡсат ҡуйғайным. Әгәр дә һайлап ҡуйһалар, мин нисектер булһа театрал булараҡ инде 35 йыл театрда эшләйем, үҙ фекерҙәребеҙҙе театралдар был урамға еткерергә тейеш тип. Һәм инде күреүемсә беҙгә нисектер Хоҙай Тәғәлә үҙе ярҙам иткәндер, бәлки. Ради Фариш иғлан итте бит, беҙ әле туҡтатып торабыҙ был идеяны тигәс, мин осрашыуҙа уҡ шундай тәҡдим әйттем. Ради Фариш, әйҙәгеҙ әле ошо урамда беҙҙең театралдар эшмәкәрҙәренең бөтә фекерендә иҫәпкә алайыҡ. Һәм ул уйлағандан һуң беҙ ултырып һөйләштек. Ни өсөн, нимә һеҙҙе ҡәнәғәтләндермәй нисек тигәс, мин инде үҙ фекерҙәремде әйттем. Ниндәй булырға тейеш бындай урам? Минеңсә, был урам, әҙебеҙ әйтмәнсә, театраль булырға тейеш. Унда килгән һәр бер кеше ингәндә үк занавес аша инеп, ул театр донъяһына сумырға тейеш. Ул күрергә тейеш, беҙҙең 13 театр нисек барлыҡҡа килгән, нисек йәшәйҙәр. Балалар хатта ниндәйҙер
QR-кодты телефонды хәзер заманауи яшьләрнең бөтенләй кулында телефон, QR-код аша был театрның тарихын, актерларны белергә тиеш. Һәм шул ук вакытта театрларның репертуары нисек бара, һәм шунда ук билет алып театр актерлар йортына кереп сәйсеп алып, шунда ук ошо дөньяга сумып билеттар алып сыгып китәргә тиеш. Әлбәттә, актерлар йортына инеп сәйсергә мөмкин булса. Әлбәттә, чөнки безнең тагы нимә турында һөйләштек, безнең театрлар йортының исеме Бәдер Юсупованың исемен йөртә бит инде. Тап менә актерлар йортының алдында бәләкәй генә буш урын бар. Без тап шунда уйлайбыз, ниндидер аллея эшләргә Бәдер Юсупова исемендәге. Бәлки уның бюстын куепмы, бәлки барельеф куепмы. Ул әле уйлану фикерендә. Чөнки бу бик мөһим безгә. Элек бит инде Пушкин тора иде, ләкин уны икенчегә күстәрделәр. Ә менә урын буш тора. Шуңа күрә ошо актерлар йортының каршыһындагы булган аллея ул нисектер матур гына әйтеп ошо театраль урамга бер ансамбльдә булырга тиеш. Ошо театраль урамы менә. Бuna ошондай фикерләребезне, минең әйткән фикерләрне Рад Фәришт ишетте әлбәттә һәм вәгъдә бирде. Ярар, без һеҙҙе алмасҡа индеребеҙ дип, һәм бөгөн оператив осрашыуҙа ла шул турала һүҙ булды. Бына алмасҡа менән кәңәшләшегеҙ дип. Демәк, фекерҙәр иҫәпкә алынасаҡ актерҙарҙан. Әлбиттә, был бик мөһим. Был бик мөһим. Без бит театралдар үҙебеҙ борсолабыҙ бит ошоның өсөн. Урам, беҙҙең исемдең театраль, ғөмүмән әйтергә кәрәк, был гениаль идея. Гениаль идея ошо йәүле урамды театраль урам итеп эшләргә. Ләкин шул ук вакытта әгәр дә безнең фикергә лә кушылһалар, бөтенләй һәйбәт булыр иде дигән. Моны кушылырга тиештәр. Алла бирһә, нимәлер килеп сыгыр дип уйлайбыз инде. Әлбәттә, бу ябай эш түгел. Бында бик матур итеп фикер алышырга кирәк. Финанс ягында карарга кирәк, әлбәттә, чөнки безнең идеялар бит ул әллә кайда барып төртергә мөмкин. Артистлар бит без. Шуңа күрә безгә артистлар булган ердә чиновниктар кирәк. Азрак безне ергә ултыртып торырга. Ләкин шул ук вакытта ниндәйдер продуктив диалог барһа, нимәләр килеп сыгыр дип уйлыйм. Күрәм, кешеләрнең теләктәре бар ярдәм итәргә. Бына Рад Фәришт ярдәм кулын һуҙҙы. Мәдәниәт министры ярдәм кулын һуҙып тора. Әйҙәгеҙ бер нимә эшләйек дип. Әгәр дә эргәмдә шундай кешеләр бар икән, безнең театр союзлары эшмәкәрлегенә, тимәк, нимәлер алға китәсәк. Тимәк, хәрәкәт бар бит, әйткәнебеҙсә, шулай бит. Бына Рәсәй театр эшмәкәрҙәренең союзына 150 йыл быйыл, һәм ул 17 ғинуарда башланды. Шулай, артисттар көне багышланган. Бына был көндән әһәмиәте. 17 ғинуар, артисттар көне. Беренсенән әйтергә кәрәк, безнең нисек дип әйтәм, театраль Аллаһ Константин Сергеевич Станиславский тап ошо көндә туган, 17 январь. Һәм әлбәттә, уның туган көненә багышлап, был көндә артисттар көне дип игълан иттеләр. Башта әлбәттә фикер бар иде, актерлар көне генә дигән фикер менән. Ләкин инде Фанвизиндың әйтүенә таянып, актер ул исполнитель дигән һымак, артист ул созидатель, артист ул киңәйтелә. Был фикер гомумән киңәй. Унда оригинальный жанр, цирк артистлары, эстрада артистлары ла инә. Берләштерүсе идея булып тора. Шуңа көн артист көне дип. Шуңа күрә инде әлбәттә бөтәһе ярай шулай булһын дип кәңәшләшеп, был идеяны инде безнең председатель Владимир Львович Машков тәкъдим итте һәм Госдума Владимир Владимирович Путин буны хуплап алып, тап ошо көндә билгеләнделәр. Һәм биттә быел 150 булгас, тап ошо көндән 17 январьдан инде юл алды, ел буе шул 150 еллыкты билдәләргә дигән. Һәм бөтә саралар да менә бездә үткән сараларда шул 150 еллыкка багышланасак. Шуларның береһе театраль поезд. Ул турында интекләбрәк аңлатыгыз әле, нисегрәк күз алдына килтерергә. Бу бигрәк ниндәйдер бик креатив һәм бик матур идея. Тимәк, ушулай була. Рәсәйнең ике ягынан, береһе Симферопольдән, икенче поезд инде Себердән, Владивостоктан Мәскәүгә юл тотасаклар. Театраль поезд дип атала. Ни өчен? Чөнки Мына Симферопольдан һәм шул ук Владивостоктан театраль коллектив, ике коллектив төялә шул поездга. Күрше өлкәгә килеп итәләр, уларны унда каршы алалар,
Улар сығып, ошо ҡалала 2 көн үҙҙәренең спектакльдәрен уйнайҙар, сөнки улар декорация менән төйәлеп киләсәктәр, әлбиттә. Ошонан һуң инде улар үҙ юлы менән ҡайтып китәсәктәр, ә ошо ҡаланың, ошо өлкәнең артисттары ошо поездға ултырып, икенсе өлкәгә китәсәктәр. Шулай итеп, поездарҙың береһе бына эстафета һымаҡ бара. Әлбиттә, ул 2 көн байрам формаһында үтәсәк. Шуға күрә 7 июнь был поезд беҙгә килеп төшә. Беҙгә Һарытау өлкәһенән 3-4 коллектив килеп төшә. Беҙ уларҙы тимер юлында ҡаршы алабыҙ. Әлбиттә, мин әйттем, Аллаға шөкөр, беҙҙең бынамы тигән матур тимер юлыбыҙ бар хәҙер. Вокзал элек юҡ ине, хәҙер бынамы тигән оят түгел, ҡунаҡтарҙы ҡаршы алырға. Спектакльдәрҙе ҡайҙа ҡарарға мөмкин буласаҡ? Спектакльдәрҙе әлеге моментта тулыһынса әйтелеп бөтмәгән, бәлки булыр Урыс драма театры һәм Башҡорт академия драма театры. 2 көн ошонда спектакльдәр бара. Ләкин ул ғына ла түгел, ошо 2 көн эсендә бер тимер юлы вокзалында ниндәйҙер активлыҡ булырға тейеш. Шиғырҙар уҡыумы, выставкалар 150 йылға бағышланған, 150 йыллыҡҡа бағышланған һәм актерҙар йортона үҙебеҙҙең ыстыҙыға бағышланған, Рәсәй ыстыҙынаһы бағышланған күргәҙмәләр, ниндәйҙер шиғырҙар уҡыу, бәлки ниндәйҙер бәләкәй генә сценкаларҙыр. Оҫталыҡ дәрестәре бәлки. Оҫталыҡ дәрестәре бәлки. Уныһын ҡарарбыҙ, сөнки быны беҙ оҙаҡламай бергә тимер юлы менән бергә совещаниелар ҡарарға тейешбеҙ. Ниндәй площадкалар бар? Ҡайҙа халыҡ актив күберәк йөрөй, шул тирәләрҙәме? Ҡайҙа мөмкин? Ҡайһы урында бәлки мөмкин дә түгелдер. Мәсьәләһе лә бар. Шулар да барҙыр инде. Шуны тулыһынса әлбиттә ҡарап, схема түләйбеҙ. Ләкин бына 2 көн эсендә ошонда байрам булырға тейеш. Шулай итеп беҙгә килеп еттеләр Һарытауҙан. Артабан һәм беҙҙең 2 театр әлеге мәлдә Туймазы театры, Туймазы татар театры, Сыңғыҙ Айтмайтовтың спектакле Тулғанай бик матур спектакльдәр бар. Шулар һәм Мостай Кәримдең Милли эштәр, Мостай Кәрим исемендәге Милли эштәр театрының Ҡараһыуҙар спектакле ошо поездға төйәлеп күрше өлкәгә китәләр. Хамар өлкәһе буламы ул, уныһын хәҙер инде хәтерләй алмайым. Маршрут буйынса төйәлеп. Маршрут буйынса төйәлеп китәләр. Беҙ уларҙы ошо тип оҙатып ҡалабыҙ инде. Һәм уларҙы шунда ҡаршы алалар. Ҙур матур театраль байрам килеп сыға. Әлбиттә, һәм 2 поездда 30 июнь Мәскәүҙә барып етәләр, һәм инде байрамдар шунда дауам итә. Әлбиттә, унда осрашып. Бына шунда 150 йыллыҡҡа бағышланған бик ҙур, бик матур, бик уникаль сара тип әйтер инде. Көтөп ҡалабыҙ. 7 июнь тинегеҙ. 7 июньдә була. Өфөлә тағы ла бер театр байрамы. Инде театраль саралар, төрлө фестивальдәр тураһында беҙ һеҙҙең менән әңгәмәне ошо студияла йыл дауамында дауам иттербеҙ тигән ышаныстабыҙ. Һеҙгә яңы вазифағыҙҙа ижади уңыштар теләйбеҙ һәм барлыҡ ҡуйылған маҡсаттар, бурыстар тормошҡа ашһын. Уңыштар һеҙгә. Рәхмәт һеҙгә, бик ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостандың театр эшмәкәрҙәре союзы рәйесе Алмас Әмиров менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.